Okubwatia mesiga ya mayakuru ensoko wetera se mitandao ito kerero Facebook na YouTube una Ensoko TV. Tuguchaka no roboti rugo ichania asomubere wo musacha oyomo oyo taramanyikana gwikaboniga igotoke mambia rero ime yoroche rwa omugonga ensemo ya Rionyego ebunge ya Bobasi county ya Kisii asekerike kagaire una nigo embure nyinge yo gasene koenekiwa ase ense ya Kenya muri kito Dominic Onderi nabwaterero roboti uro ona gutumanyia senchero wikirana. Omubiri bw'omusacha yo mubi myaka yigatu nigoto kaime orochi rw'omugonga ensemo ya Rionyego ebunge ya Bobasi county ya Kisii mambia rero asikeri kagere muna nigo omubiri onyare tukaba kokosombwa na machi embure nyinge gasene koenekiwa imense ya Kenya korengana kirori nigo omubiri oyo taramanyikana gwikaboni igoto kasenge gworoche reiga asa abange bataramanyanga oyo ningo oyo nyare tukaba ogosombwa na macha yaiga itwaje kogenda kuchiroche twanyora omonto ore roche oraire roche oregetirianda tabwati yanga monto into mumanyeti yaya ntumaitie esarwa ekenyore kene kia bunyansi yaga aiga Rionyego na omonto yatoka abuobuba no atoka omwana omochokoro buobuba nero omonyora ye yorenga amache ime omotwe obugegete goche esengegu omonto twamanya kogenda ororo babeke engori bangusa gocha arabo banyusi bororo na ore roche bosaigo oregetirianda abamenyi borogongoro iga basabire koroserigwa oburaro bagotombokera ase oroche oroiga asikeri batebire muna ningo noe n'abana baba basinyire kwamboka iri kogenda ase skuru twachandekire ntobwati taracha bana baitu bagochiere skuru nyachogochogo etaracha agerwete pi abana baitu bakogenda rogongorogoro imaiga twanyorire omonto roche seita goetere taracha gaki abantu baitu amachumbe aba MCA gaki chabwa mitoto kwanye abana baitu bari bakobori gaki takwanye taracha gaki mwana oyo takonyora mugakoyo nasenge ndatande skuru goro ye taracha yagero chigo tugenda rocho nyoro mugakoyo gaki ngakibana mbako ngukyobo gaki mbororo kyobo gaki ndobwaji taracha sinya enyagitariere ngubuga iga para ndobwaji ase to kwambokero omonto nagongi botukoto chandege tase yo to weta e porteke nikinoere pana se yo bagotambokera arati no iweta mangana ya gaki tokonye abanyenyi bokuru asegeta seni Kenya ngoso nigo banyara ko bawikerana na korusio mubiro iga sajaiga ekero bona bari batarochi omwaba senka yabanyara ko bagosewa banyara ko bagotarire nkeri nyagitariya ne ogembo ilikwenda kigosene omwabanya tukaba gosombwa na macha yaiga ko reporter Etienne Kianambe magia Ensoko TV kuru ya Kenya ya Rionyego bonyansi ya meanya bachi sub county ebunge ya Bobasi